Tini Agostali Nejitam Shalmaricha Shalo Hasni Kereng Kereng Zagawa Filburi Chine TTAADC Manmani Shal Palaikha Tongo Gomuti Jonal Rayo Noyongma Holobo TTAADC Filburi Chine Manmani Shal Palaikha Palaimong Pandawa Narwai Okra Angai Manjagika Gomuti Jonal Joint Chairman Rothindra Jomatia ex Hoda Okra Podolila Jomatia Khobui Kubuni Adongro Tini khakam ya faro especially chini Tipra dofani jata thui thangnai o hano tui choba khainai chini additional tui nai songram khainai chini jemon sar Nogendra Jomatia te Draha Kumari yang te borong jata ats dorao khainai borong no pulang muito ma khayo te khulumo te borong no pulang hamai maro angkangke tini wo ang ha o Tipra hani chini dofarano ko saranen musumani ke ga omono tini jeta or no sing sara Tipra jawa o lai bumana tini sing ADC manmani tini siksidul sing manmani tini sing asing jaran no phainai chini hak mamani bisupani kisi sa safety kha tini o safety jeta ngmana tini sing haina hai lai buma lai thangjano sing tini o kok salai phiane ni jora mankha tini o kok salamani jora tini chini oro phaimanja phaijak chini orno block president matar barini joypurno Jomatia te orno chini Zonal ni chairman Wayarai Riang te chini oro youth ni president Sobiram Riang nga ke yang chini youth ni tongbayo nga te kabang leader ok tong borogo tini oro matar bariwo borogo tini jot area ni BC ni borok no tini borok culture program khaija oro program paye borok tak maisa laina ni bagai nang nai di oro no maisa mani khola oro chini police ro haino Maharani PS ni police ro tinor fiber ro maisa paye ka jot toro mili lai chung tinor no buwagarani jata thansa ni mari hamjagoni mari no tibo sing tinor thansa khlainai tini orno kaisa gathering ga omini sikango ang zonal dengai ne kaisa program khlai phaika orna ang time rumalia karon khangke oro borok nibo tabo 11 tan simrok puthomani tak 2 ta 2 ta kaitung boni bagai no program let khangni na oro daiti no phaima paika oro payi go haina ang tai kaisa program thanai sari 5 ta program thanai oro haina o mai kana tini salsawo sara Tipra jawa ADC area especially ADC area wo jotto no tong tholaibai musungmani jata yogna musungmani tini wo jata usuk jarapon ang khabus kang salni sobano busung kabang discuss khaika bubagar netrite 25 amendment bill te chini jata greater Tipra alkarai jonobo soba bus kang te agognai Kani ni sing asas khai ba asa khai no sing tini no khuya koi choba khai tongmano jotto no kha belai tongnai no kha thangsarnani tei bo bus kang sing agogoi sam khai ni bagai bo sirat sara Tipra jani lukurok no angko kasaro kem khata bai tabel de khata bai de buwa garana sing logeronai Tipra hawo sing salsa tini ADC manmani salhe palai mahai bus kang sal bahai no chini demand manmani pore malai mani sal sing palai nani bagai sing kaisa wan sobai khalagoi naisingai samung choba sing jotto no kha krak ke tonglai ne angko kasaro Tipra ni borok